Molweni guys. Apha kule video sobe sijongene ne-chapter ekuthiwa ngu-chapter 8 kwimodule yethu. I-chapter yona ikubizwa ubana yi-regression ne-correlation analysis. Into esifuna uyenza kwi-regression kukujonga into yobana i-variable ethile sayibiza into yoba ngu-x1 im-influensa njani u-y. U-xi wethu xa simjongile siye simbiza into yobana yintoni, yi-independent random variable. Yintoni ebalulekileyo nge-independent variable and uyibona njani uba yiyo? Ngoba i-question yakho ayizokuxelela uba yi-independent random variable. Uzoyibona ngento yobana le random variable uyijongileyo ayixhomekekanga kuloo y uthetha ngayo. So yile random variable oyazi into yobana xa uyijongileyo yiyo e-influencer the other one. So umzekelo besiwenzile eklasini into yobana if ujonge u-x, u-x angaba zii-results zaka-grade 11, and then ii-results zaka-grade 11 siyazazi into yobana ziye zibe nayo i-influence entweni kwii-results zaka-grade 12. So ii-results zaka-grade 11 yi-independent random variable, whereas ii-results zaka-grade 12 yintoni, yi-dependent random variable. So u-x lona siye simthathe simsebenzise ukuthini, ukukwazi into yobana yintoni u-y. Nantsi into esiyenzayo apha. And eyona nto esifuna uyazi kule chapter yinto yoba ezi random variables siclaima into yobana zi-dependent okanye esiclaima into yobana enye i-influencer enye, are they really like that? Sifuna uyazi into yobana le nto siyiclaimayo yinyani na. So if iyunivesithi ithi uba umntu uyayazi results zakhe zaka-grade 12 zithini xa ujonge ezaka-grade 11, sifuna uyazi into yinyani leyo okanye ayonyani. Uyithesta njani loo nto leyo? Uyithesta ngokuthesta ubeta 1 wakho, ne? If ubeta 1 wakho, uyambona mos ubeta 1 uhleli phambi ko-x, i-coefficient ka-x. If ubeta 1 wakho ulingana no-0, then le relationship ayikho. If ubeta 1 wakho akalingani no-0, anyanzelekanga ube yinumber ethile, as long as engalingani no-0, angaba negative, angaba positive, as long as engalingani no-0, then le relationship iya-exista. Le relationship can be a negative relationship okanye ingaba i-relationship e-positive. I-relationship e-negative yinjani? Yilena uyazi into yobana xa enye i-random variable inyuka, enye iyathini? Iyehla. I-relationship e-positive ngenjani? Xa u-x wakho enyuka, u-y wakho wenzani? Uyanyuka nayo. Uyava Darrell mos? Okay. And then, but ezi aba beta 1 no beta naught asinabo, ne? Because bona baxhomekeke entweni, kwi-population. So into esifuna uyenza kule chapter kuthini, kuba predictor, ne? Yiyo mos besiyenza kwi-stats okokoko siqalile. Besingabi nawo u-sigma squared and then sipredicte ngosebenzise bani, u-s squared, kanjalo njalo. So nalapha xa ubeta 1 singenayo, so ubeta 1 ungamcinga into yobana usuka phi kwi-population, uzokwazi uthini ukumpredicta ngocalculate bani, u-B1. If ubeta naught akekho, upredicta ngomcalculate bani, ubeta, u-B naught, sorry. Lena siye siyibize into yobana yi-least squared regression line, ne? Siyifumene njani? Ngokuminimize le random noise apha. Siyifumene ngothini? Ngokuminimize le error. Yi-error etheni lena? Umzekelo, u-applye e-university, applya ngo-April, i-university ithini? Submit ii-results zakho zaka-grade 11. Xa isifumene laa results i-university ithini? Ifune ukupredict into yoba ii-results zakho zaka-grade 12 zizoba njani na. So ungamcinga u-y cap as i-prediction, u-y ungamcinga as intoni? The actual. Because ekugqibeleni bazopredicta bona ngo-April, ubhale ke wena mntase, ufumane ii-marks ezirayithi, mhlawumbi i-university ibibone yona uba akazopasa lo mntu. So i-error lena yintoni? Ngumehluko between la prediction and also the actual value. So into esifuna uyenza phaa kwa-stats kuyiminimize la error. Sifuna ukuthi make sure la error itheni, incinci kangangoko sinako, because asifuna upredict ii-values ezohluke kakhulu kwintoni, kwi-actual values, ne? So if i-question ithe bala i-error yakho, uthatha ntoni? Uthatha u-yi wakho. Umfumene njani u-yi? Ngala uzobe umfune kwi-data yakho. I-data yakho izobe ikuxelela uba nabo y bakho nabo x bakho umfumana phaya. U-y cap yena umfumene njani? Umfumene apha ngocalculate abantu u-B naught no-B1. Uyithesta njani ke ngoku esi slope besithetha ngaso? Because sithe esi slope kubalulekile into yoba singafani no-0, ne? So esi slope sithesta ngokwenza i-hypothesis testing. So basically siye siphinde sibuyele phi? Sibuyele kwi-chapter 7 apho besisenza ntoni? Besithesta any parameter, but le parameter siyithestayo ngoku apha kwi-chapter 8 ngu-beta 1. And into esiyenzayo whenever we are testing for any hypothesis, siye sibe ne-test statistic e-associated naloo parameter sithetha ngayo. So umzekelo apha ku-beta 1, i-test statistic esidilisha nayo ithi t. is equal to B1. U-B1 wakho usuka phi yena? Usuka apha, laa gradient ubuzobe uyipredictile, ne? And then uyidivide nge-standard error salo B1. Esi standard error sicalculate njani? Sicalculate ngale equation where uthatha u-SE. U-SE yintoni? Yi-standard deviation of ii-errors zakho ezi, ne? Apha kule course u-SE uzothini? Uzobe uzamnikwa kwi-question, so xa sekubuza umbuzo uzobe khona u-SE phi? Phaa phezulu embuzweni. Into ebalulekileyo ke, bantasi, yinto yoba ukwazi ucalculate u-SX, and u-SX sumlibala into yobana yintoni? Yi-variance yee-x's bakho. So funeka uthini? Funeka u-input idata yakho kwicalculate, u-inpute bonke oo-x bakho, not o-y, because apha kwichapter 7 sino-x no-y. U-inputha ntoni? Oo-x bakho, ne? Thatha u-x bakho ubafake kwicalculator and then ucalculate ntoni? I-variance yabo. But icalculator yakho, sulibala into yobana ayikuniki i-variance ngqo, ikunika ntoni? I-standard deviation. So funeka uthathe isa standard deviation, which is u-SX, usithini? Usibeke to the power 2, ne? Usibeke apha, ucalculate lo SB1 wakho, uzamsubstitute apha. Enye into abantu abathanda uyilibala into yoba ii-degrees of freedom zethu kwichapter 8 zitshintshile ngoku. Ziyekile uba ngubani? Ngu-n minus 1, but ngoku zingubani? Ngu-n minus 2. Loo nto ilapha xa utesta for islope, also naxa utesta for intoni? I-correlation. Suyilibala loo nto leyo uba ii-degrees of freedom zakho ziyekile ngokuba ngu-n minus 1, zingu-n minus 2. So uyuthatha i-sample size yakho, uba i-sample size yakho umzekelo ngu-10, uyuthatha u-10 wakho usubtracte bani? U-2. Uthabathe u-2 ufumane bani? U-8. Uqhubekeke, mntase, ngee-steps zakho ze-hypothesis testing. Siyayazi mos, after sistatile into yobana i-test statistic yethu ithini na, siye sithini? Sistate ntoni? I-rejection region. Ithini i-rejection region yethu? I-rejection region yethu ixhomekeke into yobana besitheni na kwi-alternative. Amaxesha amaninzi apha i-alternative yethu soloko isithini? Isithi not equals to. Xa isithi i-alternative yakho not equals to, it means une-rejection regions ezingaphi? Ezimbini, ne? Une-one on the left and also enye phi? On the right. Lena ili-negative, lena ili-positive. Before ucalculate, awukayazi uba u-t observer wakho uzoba njani. Awumazi noba uzoba positive okanye uzoba njani, uzoba negative. So uyuzithini? Uzistate zoyi-two as rejection regions. Sulibale ke, mntasi, into yoba once ube nazo ii-degrees of freedom zakho, ube nayo i-alpha wakho over two, not alpha, alpha over two, because yintoni? I-two-sided test. Once ube nayo le value, uye uhambe ke kuye kwi-t table yakho. Table number bani kaneni t table yethu? Table number 3. Uye kwitable yakho, ujonge ii-degrees of freedom, ujonge u-alpha yakho, ufumane lo t value uthetha ngayo. Yilaa nto ke eklasini sidla ngoyibiza uba zii-bouncer zethu. Ngezi values zinqandayo apha whether uyangena kwi-rejection region okanye uthini? Awungeni. Then ke ucalculate. Once ucalculate, as sisitsho apha, ungafumana a positive t observe okanye ungafumana njani? A negative t observe. Le nto ndiyithetha iye-applya naphi? Nakuchapter 7. Uba uobserve i-t observe o-positive, uye ke ngoku i-attention yakho ishifte, ujonge ntoni? Le rejection region i-positive. If however you observe i-value e-negative, uye ushift i-attention yakho, ujonge ap rejection region le i-negative. So uzorejecta based on esi statement if i-negative. If i-positive, uzorejecta based on esiphi statement? Esi statement. Iyavakala mos? Okay, then sidlule ke ngoku. I-p value yakho nayo izoxhomekeka into yoba bu-observe i-positive value okanye bu-observe i-negative value. If bu-observe i-positive value, i-rejection yo, sorry, i-p value yakho izoba yile. Why iyilena? Ngoba apha buthe u-t observe umkhulu kuno-t. Xa uthe u-t observe umkhulu kuno-t, kuyafana ingathi busithe u-t umncinci kuno-t observe. So apha funeka ukuthi u-t wakho unjani? Umkhulu kuno-t observe. Kutheni ke uba simultiplya ngo-2? Ngoba sithe le test yethu injani? I-two-sided. Iyavakala mos? So ungamlibali lo 2. But if u-t observe wakho negative, uye uyibhale ngohlobo, ne-thinking yakhona iyafana. Apha butheni? T observe umncinci kuno-negative t, meaning u-t wakho unjani? Umkhulu kuno-t observed, ne? If le nto ibiyi-crocodile, i-crocodile yakho ibivule umlomo phi? Kuthi, ne? Ngoku umlomo wayo funeka ajonge kubani? Kuthi observe. Iyavakala ngosibandasa? Ngoba uzama ucontradict. Then ke ngoku uye phi? Uye kwi-conclusion yakho. Kwi-conclusion yakho uye uthini? Ufuna uthetha into yoba lo beta besithetha ngayo, lo beta 1. Ubalulekile na? Ukubaluleka mos in English yesithini? U-significant. Ubalulekile na okanye akabalulekanga, ne? So kulena i-hypothesis besisithi u-insignificant. Xa into eningano-zero iyafana ngathi ayibalulekanga, ne? So if uye wathi uba uyamrejecta u-H naught, basically wena uthini? Uthi uleluka u-beta 1 wakho utheni? U-insignificant, akabalulekanga. But if wena ufeyilile urejecta, ufeyilile, sorry, if uyamreject u-H naught, nantsi, if you fail to reject, ndithini nangoku? If umrejectile u-H naught, usupporta lena, xolweni. If urejecte u-H naught, it means awuyisupporti lena, usupporta ephi? Usupporta lena. So uthini wena? Uthi u-beta 1 wakho utheni? U-significant, ubalulekile. But if wena you say you fail to reject, ukufail ureject, it means wena uyayithini laa nto? Uyayi-accept, uyayamkela. Wamkela ntoni? Wamkela the fact that u-beta 1 wakho is actually insignificant. So basinobuyela kulaa mzekelo besiwenza, see, basically if ndithi i-insignificant le relationship, ndithi into yoba akukho use yoba ii-universities zithathe ntoni? Ii-marks zaka-grade 11, ne? Ngoba ayizizobanceda ukuza nee-marks zakabani? Zaka-grade 12, ne? But if ndisupporta le, ndithi i-significant le relationship, meaning ii-results zaka-grade 11 zizabanceda ukuthini? Ukwazi uba lo mntu sim-accept okanye sithini? Singam-accept. Ukugqibezela ke bamntaze, yi-hypothesis testing yethu mos lena, ne? Enye into esinokwazi uyibuzwa kule question yintoni? Yi-prediction interval okanye yi-confidence interval. Uzotsho umbuzo ba ufuna ntoni, i-confidence interval okanye i-prediction interval. Awuzenzi ezi zinto unless in the question ispecify into yoba sifuna i-prediction interval okanye i-confidence interval. Okay, so lena yokuqala yi-confidence interval yethu, lena yesibini yi-prediction interval. Zilula izinto ke bantasi, because apha ngulo t besithethe ngaye mos lo loba uzobe umfumene kwitheyibhuli yethu, lo uzamsubstitute apha. U-SE bendithe usoloko umnikiwe. Xa ufuna i-prediction interval, kusube unikwe i-value ka-x naught, ne? So umzekelo, ndingathi kwinto yobana nangu umntana uaplayile Rhodes, ufumene i-average engu-99%. So laa average yakhe, laa 99% wakhe, ngulaa x0 wethu. Funeke simthathe laa x0 wakhe, sihambe siyomfaka kule equation, sizokwazi upredicta uba if umntu befumene u-99% kwa-grade 11, zizothini ii-marks zakhe phi ka-grade 12. Ndithathe le mark ndiyifumeneyo, ndizoyisubstituta phi? Apha kule ndawo. So le ndawo yokuqala ndiyifumana njalo, ndithatha laa nto ndinikiwe kwi-question, laa x ndinikiwe kwi-question, ndimsubstitute apha, ndifumane bani? U-y wakhona. Then ndisubstitute i-SE, x naught again izoba yilaa value ndizobe ndiyifumene phi? Kwi-question. Nezinye izinto masibe sendimcacisile u-SX ucalculathwa kanjani. Kuyafana ke nalapha, umehluko phakathi kwalena nalena yinto yoba apha kule bracket kukho u-1 plus n over n1. La 1 plus means that le nto ngoku itheni? I-wider. So li-wider uyayazi uba yintoni? Yi-prediction interval. Li-narrow yintoni? Yi-confidence interval. Le ivuleke kakhulu yintoni? Yi-prediction interval. Lingavulekanga kakhulu yintoni? Yi-confidence interval. Ukutesta ke ngoku i-significance of i-correlation. I-correlation mos besithe i-regression izama ukuthini? Ukucacisa into yoba ikhona i-relationship between le variable nale. I-correlation yenza into engaphezulu yona. Ifuna ukwazi uba sifuna uyimeasurisha le nto obu-strong bale relationship okanye obu-weak bale relationship. So apha siyavuma, ewe, ikhona i-relationship. Apha sifuna uyibona into yobana kuthini uba strong bantase? Yomelele kangakanani okanye ayomelelanga kangakanani le relationship, because ngamanye amaxesha ikhona i-relationship but ayomelelanga kakhulu, ngamanye amaxesha yomelele kakhulu. So uyazi njani uba yomelele okanye ayomelelanga? Ngokwazi uba i-correlation yakho soloko ingaphakathi ko--1 no-positive 1. Ba le value yakho ye-correlation isondele kakhulu ku--1, ikhona i-relationship, but le relationship injani? I-negative. Benditshilo mos i-relationship e-negative ngenjani? Ngeyento yoba enye xa inyukayo enye iyathini? Iyehla. But if usondele kakhulu ku-1, it's a strong positive relationship. So yomelele, but yomelele iphinde ibe njani? Ibe positive. Iyavakala mos? Xa i-positive ithetha into yoba xa i-grade 11 results zinyuka, i-grade 12 results ziyathini nazo? Ziyanyuka. Iyavakala mos? Okay, but xa i-close to u-0, ithetha into yobana apha akukho ntoni? Akukho kwa-relationship. Iyavakala mos? Xa usondelayo ku-0 iye isithini iba relationship? Iba weaker. Xa ubhekelayo ku-0 isithini? Iba strong. Okay, xa utheste ke lapha mntase, still beku-rho wakho alingane no-0, u-rho wakho angalingani no-0. So xa usithi angalingani no-0, it means already unantoni? Une-two-sided test. Indlela ozayifollowisha izofana nale. Imehluko yintoni? Apha i-test statistic yakho injena, apha i-test statistic yakho injena, because apha utesta for u-rho and u-rho predictwa ngubani? Ngu-R. Iyavakala mos? U-R uyakwazi umfumana phi? Kwicalculator yakho, kulaa ndawo uzobe ufumene kuyo ubani? U-B naught, nakulaa ndawo uzobe ufumene ubani? U-B1. Iyavakala mos bantase? So sayipasa le chapter, ne? Sure.